Nah, ini ya es cincaunya sudah jadi. Kita nggak pakai santan ya, tapi pakai susu aja, susu ultra nih ya. Kasih susu ya. Segernya. Mantap. Tinggal didinginkan. Nih. Es cincau belulu ya, kata orang Palembang ya. Ini. Kolang kaling itu di Palembang disebut dengan belulu. Tuh. Seger, dinginkan, tambahkan es batu ya. Siap dinikmati. Hmm.